media klembangphu bangpi do-an aphan nanglitum, nelitum nangchepha ateng nanglitum dak kevang apot ning aklong pen akiru pi paphranglo. Pini nelitum nanglitum aphan nangchepha nangkok alamthe ke lapu henlo. Je non along ilitum kadokave ta theklonglo social media along ruling party pen danglok asong kaprek kaprek atum, ilitum APHLC a-president Sir J I Kathar aphan akoi kipi alamthe aphuthak nelitum pen lamklar pingtung. Athe non abangke APHLC aphan kekroi arat atum dopiklo pusi halahai atum manghudet na, lapen halahai atum aning kopine kamatha dokok na pu ajoine si nelitum labangso aphuthak itum Women Wings ahin pen setame nelitum lamklar pidun ingtunglo. Ladak nelitum asar J I Kathar aphan akoi kipi ke lahenlo je Manipur pen kevang akuki atum aphan ke dak Karbi Anglong along dingklong pek nangji pusi APHLC a-president Sir J I Kathar pen kaningje pusi dak nong akoi piponlo. Tangte pini itum solangdo arat atum setame theklonglo je labangso alamthe konatsi nelitum kachinghon Sir J I Kathar kaningje ma. Labangso video clips jongsi theklong pulo tangte nelitum aphan nangpaklang setame chok. Alanglitum neli ahin pen, nelitum Women Wing ahin pen nelitum kaningje kangtung alam abangke lapuson lo joi. Alanglitum ano do setame arjulongle asonsi alangtum chekrongdet. Amek do setame checharche asonsi alangtum chekrongdet asonlo. Athe a video alanglitum angton alanglitum lang pameme, kecheng lapensi kejut an alanglitum lang pameme pensi nelitum APHLC a-president aman kedo Sir J I Kathar aphan alanglitum lam arpoklo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung abangke lapuson henlo. Sir J I Kathar alangli kaningje alamthe ke lapulo je Manipur pen kevang akuki atum, alanglitum ke aning arong bohong pen le pini Karbi Anglong along ke alanglitum kevang kali. Alanglitum ningduk ning-oi pensi alanglitum Karbi Anglong kevang. Lapen ke Karbi Anglong along setame Kuki atum ake-ongpi atum do. Halahai atum achiphu man aporial lason setame do tahai. Setame halatum lapu vang pensi aning hang aling lapu nangdojam nangthakjam abangke Karbi Anglong along ke nangdolongle. Lasi itum a-Sir J I Kathar pen kachiningri abangke halatum aphan Manipur pen kevang akuki atum aphan abangke ilitum lang charidun pensi relief camp along bi pensi latum aphan mo alanglitum aphan mesen me-et pensi amethang ahavar puthot pachedam thulong nangji pusi itum a-Sir J I Kathar pen abangke labangso alamthe paklangpon do. Lasi nelitum ahin pen pachini kangtung abangke lapuson lo je pini inglong akhei hijan aphan ajahak atum patumi het press meet along setame kaningjepon do. ASDC asong japo lo Gulson Bey akehai alangli kaningje do. Je J I Kathar ke alangli ke political advantage ke-enji aphan, lahai tribal atum aphan alangli vote bank kachibonaiji aphansi labangso akam keklem. Ante jongsi Sir J I Kathar lason matha pulo tangte ladak Karbi Anglong along le dingklong peknon pusi alangli ningjepo. Setame alangli lason ningjeji mati di. Non nangko alangtum kesung keduk pensi kevang apot latum aphan adim aklong itum pek thekthe setame relief camp along itum bi pensi mo alangtum aphan mesen me-et pensi puthot ahavar pachedam thulong nangji pu. Dak Karbi Anglong along dingklong pekpon nangji pu ke ningjeji lake. Lake alanglitum pen lam kapahang chathap pusi nelitum ahin pen ke jongponpo. Ilitum langpot langdam me non ake-ongpi lapusonsi aphrang aphrang pen setame kelangdun kachari lapuson kavedet ajoine pen ajoksi non pini arni ilitum a-Karbi Karbi Anglong along ilitum arvi le chelang, ar-e le chelang pusitame bang akhei keche kebi atum si nangplengthulo. Ilitum kachekevardunji athai sitame ave. Sitame halaso ahut ke pini ruling party atum sitame dojoilo. Lapen ke lapusonsi organization akaprek kaprek atum sitame dojoilo. Ante kopi pusi pini arni labangso alam, pini la Manipur pen kevangji, ba Manipur pen kevang a-Kuki atum aphan dak along relief camp achot binangji pu alamthe pen le kopi pusi nelitum asar J I Kathar aphan lapu-an alam pathilo lapen. Ilitum matha damlo pulo tangte, ilitum chipudam ingtungte sitame chipudam nangkokpo je, ilitum methang akhei aphansi itum ke chi-ung chot. Bang akhei aphan ke itum ke un-e. Laso ajoinesi pini arni ilitum ahavar along ke bang akhei si nangplengthulo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke lapuson henlo je, inut a-leader pulo tangte lam chobai chokai pen abang ke ningje nangne. Kopima ahok lasi ningje nangji. Lapen munthi pameka pensi rat athengno abang ke lamthe van nangji. Lasi neli ahin pen setame, nelitum, neli ahin pen cholo pu kalilo, pinitum APHLC Women Wing hoi pen setame, nelitum ahin pen setame chiningrilo. Lasi neli jirpi atum setame dolang pusi, alanglitum pen setame lamthe paklang puna. So, along kirang ko, nangtum nangka, suri suri apalam pajirlo. Lasi nelitum pini labangso a-press meet donangkok pulo tangte pi apotlo ma, pute ilitum asar aphan, non along sar aphan kachethang lo, mate ilitum asar aphan kaningje dam, alanglitum kipudam alam si nelitum lamthe boidunji pu. Lasi alanglitum jongsi lapuson alam aputhak alangtum pathi damrong, mate alanglitum karjung karjung ne, mate alanglitum kachingthum kachingthum ne. Sitame nelitum asar ke Manipur pen kevang, abang ke alanglitum aphan dak pado nangne. Pado nangne mo by chance jongsi latum ladak nangdokok. Lapen alanglitum adon doji, arap doji, lapen alanglitum ladak mo ahem arit chikimpo, dopo, kheti nangklempo mate alanglitum hem tame hanso tame dak choklempo, non ko nangchepachok. Haladak aron lapen hadak nangkarjulo, lasi alanglitum aphan jongsi dak padodet, alangtum aphan ginklong chadet pulote mo ansi alanglitum pathirdetji pu ajoinesi sar ke rat aphan pachini, mate authority, mate council atum aphan kepachini alamthe ke lapu henlo. Lasi alanglitum sar aphan kaningje chokche pu abang ke, lake kadokave ta solangdo arat ta theklonglo. Lasi non ilitum methang nija angbong chihung chot, mate ilitum methang nija angbong chihung chot abang ke chokche. Lasi alanglitum hala non, solo Munna Chauhan. Munna Chauhan non ilitum aphan ko-an nangkipu ke ilitum thangta itum Karbi atum kaprek kaprek a-party atum sitame alangtum thang reply kapidunde. Sitame ilitum asar ningjelo pulo tangte, ilitum asar aphan ke masa dang ta arbok ren titi. Sita ilitum asar ke ta kaningje dam ke ijat ta akechokche ave. Sita alangli ke ilitum aphan mane pachini nang pusi ilitum asar ke kethan. Mo arnisi alanglitum jongsi dak dokok lote mo latum dak ahem arit nangchikimdetpo, ladak Karbi Anglong alongle nangcheraidetpo. Lapuso aphansi bak awareness mate kadokave aphan ta kapachini alamthe ke lapu henlo. Lasi sar abang ke kosonlo haladak mo ningkan isi lo Manipur along di. Ningkan isi ningkan hini dokailo haladak ron do. Ron do haladak alangtum nangchepachong si dak vang. Sitame ilitum ta mo kesung keboi ke ilitum ta ipran kachinghon dunji, mate ilitum ta mo kachepachong dam, mate ilitum ta dodam nangkok, ipran ta apran kachinghon ajoine si dak abang kedo chot. Sitame alanglitum abang ladak doji aphan kali mane ilitum abang ke padolongledet aphan mate ilong adim, ilitum alangtum aphan pado nangji humri kan konatsi kedo ma, kodaksi kedo ma, alanglitum ilong vet dolo pulo tangte kedo chihijik jamjelo. Alangtum jongsi kedo adim thik pilo pulo tangte latum dak dovetpo, lapen ha alangtum methang adim mo laso Manipur ingsamlo pulo tangte alanglitum mo chedampo lapen ilitum toi longpo lapen ingsamjin pen dak damlongpo, dak padolongledet aphansi. Lasi ilitum Ilitum non PGR VGR, PGR VGR along ke ilitum keche kebi aso aphan padolongle pusi ilitum kaiketa ilitum kachesonglo. Sitame non JI sir aphan abangke longle pek nangji pulo ilitum asar kaningjelo. Non kosonsi ilitum asar aphan dak adim klong pek nang pu alanglitum bang tin abang leader tin atum ta alanglitum asong japo song japo atum ta ason kaningjelo sir aphan ke koi ke. Lasi nanglitum theklongledet ma hala sir kaningje alam. Lasi sir kaningje alam nanglitum arjudet tha. Kosonsi sir kaningje ma, pek nangji pu tong kipu ma, pado nangji pu tong kipu ma, mate nelitum asar ke kaningje alamthe nanglitum lale langdetlo. Nanglitum jongsi arju thekthedet ma, nanglitum jongsi Karbi alam arju thek pulote nanglitum dak alamthe chinidunji le, nanglitum theklongji le ladak alamthe kopisi sir kaningje ma, nanglitum hala sir press meet kedo kole nanglitum langdetlo, lapen nanglitum theklongpo, sir ke adim klong pek nang pule kipu kali, nanglitum karju tong thekthedet ma, nanglitum nangthongjong ma, mane nanglitum kachini kachini pik ma, mate nanglitum pima lasi nanglitum laso alam abangke nangtum chepangsamlo, lapen laso alam abangke ilitum methang hian angbong chipura abangke chokche. Lasi hala ilitum PGR VGR along ta ilitum kachesong longji dopik la, hala dak tharle le pen la. Lasi ilitum kemesenji aphansi ilitum laso abangke van nangpo, laso platform abangke do nangpo lasi. Lasi ilitum jongsi J.I. Kathar aphan ison dak te, achi chobak alam ningje ta karbok, achi o alam ningje ta karbok, hala bang aso aphan ke arbok thekthe si ilitum asar J.I. Kathar kemesen abangke phabek alamsi ladak ke alanglitum arbok dun nang. Seta ilitum asar kemesen nang pusi ladak ke alangli ke kaningje, mate kadokave aphan ta kapachini rat aphan ta. Lasi neli lamthe ke la-ansi.